Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatang pung nobenaryu, pamagsadya king solemnidad ning Immaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nga mu na keni, O Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, ban dumatun ing sablang nanu. At ibayu ming mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a pepasala king pusu ra ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami mu rin niting mal a Espiritu, mabiasa keng dapat king matulid, at mitutula ke king e mu nanung ligaya na. King uli nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Pamanisi. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun lisian kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkonpesar ku king ganap a kapiadyan ing egana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamalilas at pangamate mu king krus, at ning pusu ku magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangana itang grasyang ikabie ku, at makapanatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Itangan pu. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampon tau, king mipnung kapakumbaba, pupurian da ka't gagalangan, anting Indu ning Mengabus kaku. A king bistad Dios ya, tiru na ku king masapat a binang alimbawang pamalsinta na. Kagalangan ampong pamaniaun a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka, kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang mababalik a lub. At king uli niting matulid ping bina, ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu. E mu malyaring e ikalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kapanaligan ku keka. Papagindapatan mu kung matungge, anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kaduang aldo. Ita ngan pu. O kalinis-linisan at masamyung asusena ning kawagasan, Mariang Indu ning Dios, makitutula ku pu keka, uli ning ibat na king kamumulan, akisap ning pangapalyari tau, mipnu kang mipnung king grasya, at miganap na ka kaisipan. Pasalamat ku't sasamba king mal a Santisima Trinidad, a migkalub keka keting mikakatas a kalam. At mangapnu kung kamarinayan king mal mung arapan, uli ning kalukan kung grasya't kabanalan. Ika pung mingapnu king grasyang ibat banua, paintulutan mu ku wari pung minakayanan a kaladua keting e mu nanung grasya, at papakinabangnan mu na ku man sa king pibandian ning kalinisan a pangapalyari mung tau. Ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Malyang parawang leguan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang yausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Birhen kang e mimusingan ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing anak na. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Panalangin. Ita ngan pu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautan ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritngan king nanumang dungis, alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung Anak, pagkalam mu naman sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagum keka, kaybat niting bie, malinis at alang sala, det mu man. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kayaldawan pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Andres Apostol. Ding masisponsor king Immaculada Concepcion, ila pin ding makatuki. Nida Manalad, Orlando, Gemma, Pamela, David, Jennifer, Charlotte, Parungaw. Birthday Thanksgiving, Father Conrad David, Dolores Mendoza, Myra Lamera, Bonnie Dizon, Jose Bautista. Pasalamat nang Rosalyn Hernandez. Healing, Jennifer and Kurt Serrano, Maribert Vargas, Warren, Noemi, and Aaron Mangyo, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, Lourdes Nucup. Ordained anniversary, Father Arvin Manalang. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a abak pu. Good morning. Mayap a abak pu, Among. At kaniti pung mumunang Lunes ning panaun ning Adbyento, November 30, ne? Bonifacio Day, ne? Kekatamu naman pung liturgical calendar, piyesta na pung San Andres. Ing metung kareng minunang apostol ning Apung Ginu. Nung aliwa man yang minunang diling meging apostol, ne? Nya batang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta la pa't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang ginawang magliligo karing tau kang Pedro at kang Andres a kapatad na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang minaus mu naman kang Santiago at Juan, a kanita mu ring likuan ding bangka ra at itata ra, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang memili karing apostol ban maging pundasyun ning kekang iglesia, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kekang ganaka, pakiramdaman mu sana ring kekaming kayaduanan. Inaus me i Andres, ing nuan a apostol, ban ipanaral ne ing ebanghelyu, at antabayanan ing kayang iglesia king kasalpantayanan. Manatili ya sanang kakaluguran mi king kekang arapan, at saupan na kami karing keyang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung sasabian mu karing kekang labi, i Jesus Ginu ya, at paniwalan mu king kakabusalan ning pusu mu, king pepasubalyan neng mie ning Dios, miligtas ka. Uling maniwala tamu king kabubusalan na ning pusu tamu, at uli na nita, payala na katamung sala ning Dios, king kapamilatan na ning pamipahayag tamu king kasalpantayanan, miligtas tamu. Nganang sasabi ning kasulatan, ninuman ing maniwala keya, e ya mabigu. Ala lang pamialiwa ring Judio at ding pagano. Ing Dios ya naman kabud ing Ginu ra ding sabla, at labis-labis na lang panuanan ding sablang mamaus keya. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ing ninumang mamaus king lagyu na ning Ginu, miligtas ya. Dapot makananu lang makayaus keya nung e la pa maniwala, at makananu lang maniwala nung e ila ala la pang dimdam tungkul keya? At makananu lang makaramdam nung ala namang menaral karela? Makananu namang mika talapanaral nung alang mitutuburan manaral? Agpang king sasabian na ning kasulatan, kasampat na ning panyatang da ring panaral king mayap a balita, dapot e ila ngan tinggap de ing mayap a balita. Ing propeta Isaias mismu, sinabi na, Ginu, ninu ing meniwala king penaral mi? Nanu pa ta, ing kasalpantayanan daratang king kapamilatan na ning pamakiramdam king amanung mipanaral, at ing amanu manibatan king pamanaral tungkul kang Kristo. Dapot ngakung kukutang, potagalang e ra naman dimdam ing amanung mipanaral? Wa, dimdam da, antimo ing sasabian na ning kasulatan. Ing karelang siwala minabut angga king mabilug a yatu. Ing amanu ra miras anggana karing sikoti na ning yatu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan na ning Dios, pakilala na king sikluban ing keyang depatan, ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Alang amanung sasalita ra ring siwalang dimdam na karela, makanyan man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, anti karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tara, tuki ko kaku, ngana ning Ginu, at gawan da kong magliligo karing tau. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon a meyaus Pedro, at i Andres a kapatad na. Mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan. Ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likwan da la ring karelang lambat at tinuki la keya. Sinulung na pa ing kayang pamaglakad at ikit na la ring adua pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan. Atilu king karelang bangka, kayabe re i tata ra. Sasadya ra la ring karelang lambat. Inaus na la naman deti. Kanita mu rin likwan ding bangka at i tata ra, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning. Good morning po, Among. Happy Fiesta sa Candaba. Na, hindi ko po alam kung meron silang pistang ating tau. Ano pa rin, pandemic pa rin tayo. At ito pong si San Andres, siguro, no? Kaya Bonifacio Day ngayon, birthday ni Andres Bonifacio, pinangalendaryo siya. Na, pinangalan kay San Andres, si Andres Bonifacio, atapang a tao. Na, pareho silang nag-alay ng buhay, pero si Andres Bonifacio sa ating bayan, si San Andres, siyempre po sa Panginoon, no? Bilang isa sa mga alagad niya. At konting kaalaman lang po tungkol kay San Andres, no? Bago pa man siya naging apostol po ng Panginoon, siya po ay apostol ni Juan Bautista, no? Kaya ibig sabihin, talagang si Andres, parang meron nang hinahanap sa kanyang buhay, no? Ibig sabihin, mas maagang parang namulat ang kaisipan ni Andres sa paglilingkod sa Diyos, no? Para sumama sa grupo ni Juan Bautista, no? Pero nung ipakilala ni Juan Bautista ang Panginoon, habang kasama niya itong si ilan sa kanyang mga alagad, at itinuro ni Juan Bautista si Jesus bilang ang Kordero ng Diyos, no, iniwanan nitong dalawang alagad daw, no? At later on, isa pala dito ay si Andres, si Juan Bautista at sumunod kay Jesus, no? At doon tinanong yata ng Panginoon kung saan nakatira si Jesus. Sabi, "Tara, sumama kayo sa akin." At sumama naman po sila. Kaya si Andres ang, ayon kay Juan Evangelista, no, ang parang una sa mga naging apostol ng Panginoon. Kung hindi man siya una, at least siya yung sa mga naunang apostol, no? Pero kay Juan, parang siya ang nauna. Kaya legacy ni San Andres na siya ang unang naging apostol ng Panginoon. No, at ayon sa istorya ni Saint John, no, katapos nun, nung umuwi sa bahay si Andres, ikinuwento ito sa kanyang kuya, si Pedro, no, na nakilala niya ang Mesiya, no. At the following day, sinama ni Andres ang kuya niyang si Simon, Simon Pedro, no, sa Panginoon. At noon din, si Pedro ay iniwanan din ang pangingisda tulad ng kanyang kapatid na si Andres at sumama kay Jesus. At ito pong si Andres, later on, parang naungusan ng kanyang kuya, di ba? Siya ang nagdala sa kanyang kuya sa Panginoon. Pero ang kuya pala niya ang nasa puso ng Panginoon para gawing pinakapinuno nila. Kaya naging kasangkapan itong si Andres para mailapit ang kanyang kuyang si Pedro sa Panginoon, no? At naging kasangkapan si Andres, no, para magkaroon ng mapipiling pinuno ang Panginoon, no? Na parang naging instrumento, no, itong si Andres, no? Para sa first leader nitong samahan, itong bagong samahan, ito ngang naging unang pinuno ay si Pedro, no? At nakikita po natin dito ang kababaang loob ni Andres, no? Para ang kuya niya ay ang nauna pang naging mas parang nauna sa puso ng Panginoon para maging gawing leader, hindi itong si Andres, no? Wala kaya silang rivalries, no? Sibling rivalry, no? Pero yung nakikita ko po, yung gano'n, na parang masaya si Andres na ang kanyang kuya, na nailapit niya sa Panginoon, ay siyang naging pinuno nila, no? At alam niyo, si Andres, kaya nakapula po ako, eh, naging martir, no? Kasama rin siya sa mga apostol na nagbuwis ng buhay sa Panginoon. At ang kanyang uri ng kamatayan ay si pinako hindi sa krus, kundi sa X, naka-X siyang ganyan, no? Ang kanyang, ang martyrdom niya, no? Okay, so ito pong si Andres, so anong makukuha natin sa kanya? Well, siguro ito, pagkatapos na nakilala at naranasan ang pagmamahal ni Jesus, ang kabutihan ni Jesus, kagad niya itong binahagi sa mga mahal niya sa buhay at nauna na ito sa kanyang kapatid. Baka sila lang dalawang magkapatid, eh, no? Ang kanyang kuyang si Pedro. And by the way po, alam niyo, pagkatapos nun, ayon kay sa kwento rin ni Saint John, si Nathaniel din, no? Si Nathaniel naman, no? Siya palang kasama ni Andres nung sabihin ng Panginoon na, "Tara, tignan niyo kung saan ako nakatira," no? No, at nang makilala din ni Nathaniel ang Panginoon, ang ginawa naman ni Nathaniel, kagad niyang pinuntahan ang kanyang kaibigan, no, na para dalhin sa Panginoon, no? O si Philip para dalhin ang kanyang kaibigan, dalhin ang Panginoon sa kanyang kaibigan na si Nathaniel, no? Kaya ito pong dalawa, si Andres at saka si Felipe, parang magkapareho na after discovering or after experiencing the Lord, no? Pareho nilang pinuntahan ang mga malalapit sa kanila para ilapit sila sa Panginoon. And I think ito rin po yung magandang pulutin natin sa kay Andres, pati na kay Felipe, no? Na tayo rin naman nakakakilala sa Panginoon at nakakaranas ng kanyang pagmamahal, maging kasangkapan tayo ng Panginoon para ikuwento siya sa iba at mailapit natin ang ibang tao sa kanya, no? At nauna na po sa mga mahal natin sa buhay, no? Sa pamilya, no? Alam niyo po, ako eh, hindi naman ako ang unang naging altar server sa amin. Nauna yung aking kapatid. Parang sila rin naging kasangkapan para maging altar server ako, no? At baka pwede nating gayahin yung ganun, no? Tayo rin, yung mga kapamilya, eh, hikayatin silang mapalapit sa Panginoon sa pamamagitan ng paglilingkod sa simbahan, no? Yan ang isang magandang halimbawang iniwan sa atin ni Andres. Okay. Kaya sa ating pong panalangin ngayon, na sana ipanalangin tayo ni San Andres, na tulad niya, sana rin tayo makahatak, makaakay ng ibang tao para maging malapit at maglingkod sa Panginoon. Amen. Magsitayo na po tayong lahat ngayon at ating ngayon idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan. Tayong lahat na baka napapalapit din tayo sa Panginoon dahil din sa tulong ng ibang tao na umakay sa atin sa Panginoon. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king Iglesia ning Dios, mabilis ne sanang adala king kabilugan a marayung aslagan ing mensahe ning kalayan at kaligtasan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, ila sana apepalablaban da ing Espiritu ning Dios, ipakit de kekatamu nung makananu tang asane ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamung pambansa, ila sana, kalupa ring pambansa tamung bayani, makasadya lang midaun king karelang bie para king tune kalayan at kanuanan ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para kekatang makatipun keti, atalastas ta sana king e ta akamtan ing katimawan ibat mu king pamagmalasakit king kekatang pamuntuk, nune mumunang-muna ibat king kekatang sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, balikdan meng mitmung pakalulu ing balayan mung inaus king kasalpantayanan Kristiana. Ipaglualu mu kami king sablang panganib at palulutan mu ke sana king kasalpantayanan. Manana sanang miyabe-yabe at alakad mi ya ing bansa mi king hustisya, lugud, at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, manana sanang deting ain a daralan mi kaniting pesta nang San Andres, maging kalugud-lugud la keka, at pagkaluban dong bie ring sablang tanggap kareti. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul, a kapilan man e me lalakwan, alang lilingap ing kekang kawan. Kapamilatan da ring apostol, parati mu kaming antabayanan at ipaglualu. Gewa mu lang pastul ning kekang kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak. At ibat king kabilyan da karing banua, anggaman ngeni patnubayan da ke pa. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing dapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapinanapiran at katahimikan, ganakan tala ngeni ring sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganaka mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na di Aurelio, Urbano, Litus, Adring Senior, Gloria, Isabel, Zoraida, Feliciano Senior, Eduardo, at ing talasuyu mung i Monsignor Santiago. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu pu ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Andres. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban na ke sanang tetagan ing sakramentong tinggap mi, ban atukyan mi ing alimbawa nang Andres, ing nuan a apostol, kapamilatan ning pamakirake mi king kasakitan nang Kristo. Mie ke sanang kayabe na kapilan man king ligaya, uling ya ing Ginung mag-ari at mabibie, mangga man king alang angga. Amen. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karing sablang pakamalan ming meangu na bie, O Ginu. Ing alang angga mung sala, sunlag ya sa karela. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no ngan sana king kapayapan. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Aldo-aldo kang Maria, agale at malsinta, uling yari keng Ginu, malugud keng tutu. Inalise pamamuri king Reynang matas dili. Ausan ya Birhen Indu, malugud keng tutu. Inalise pamamuri king Reynang matas dili. Ausan ya Birhen Indu, malugud keng tutu. Dakal a salamat, mayap a oras kekayu ngan pu, magandang araw, marami pong salamat.